Afi eshɛ, afi eshɛ, nyɛ fɛɛ nyɛba shia, nyɛba wɔye Hɔmɔwɔ, Hɔmɔwɔ be eshɛ. Afi oo, afi, afi lɛ eshɛ ekoŋŋ. Nuumo Gwagwa fɛɛ wulɔmɔ, ekɛɛ ekpee maŋbii fɛɛ nyɛbakwɛ nyɛhiŋmɛi mli yɛ bɔɔlutswaa ni baaya nɔ yɛ Gbawe kɛ maŋbii ateŋ yɛ Gbawe Methodist Park lɛ nɔ. Ekɛɛ nyɛbakwɛ nyɛhiŋmɛi mli, shwɛmɔ nɛɛ baaya nɔ yɛ Gbawe Methodist Park yɛ 19th August, ni ji Hɔmɔwɔ gbi lɛ pɛpɛɛpɛ. Kaaji ohe yɛ mli. Nibii krokomɛi baaya nɔ dani nɛkɛ bɔɔlutswaa nɛɛ baaya nɔ. Bɔɔ mɔdɛŋ akɛ ni akɛtswa tswaa 1 o'clock lɛ, obashɛ jɛmɛ ni obakwɛ ohiŋmɛi mli. Mɔ ni nitsumɔ nɛɛ damɔ nɔ ji Nuumo Gwa, ni ji Gwa fɛɛ wulɔmɔ. Lɛ ji mɔ ni nitsumɔ nɛɛ damɔ eshwɛ nɔ. Mɛi ni amɛye ebua dani nitsumɔ nɛɛ baaba nɔ ji Gbawe TV, wɔkɛɛ mɛni, mɔ ni kɔɔ tsu kpakpa, lɛ ŋsɛɛ wɔtsiɔ, Pap MC GA TV, Pep TV, Kraka GA TV, Ganyobi TV, kɛ Radio Gold, kɛ Okropɔŋ TV ji mɛi ni amɛye ebua nɛkɛ shwɛmɔ nɛɛ baa nɔ. Kaaji ohe yɛ mli. Hɔmɔwɔ gbi ni ji 19th August yɛ Gbawe Methodist Park lɛ nɔ. Kaaji ohe yɛ mli. Jeee mafee mafee, shi feemɔ ni akwɛ ni ana tsitsitsɛ. Oh!